Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Huriah KIP Harapan Jaya. Adorak sudah mulai para minggu ota apala di Tikyon. Parjolo mahita martang yang nahom di bagasar rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian buku ede nomor 706 ayat sada sahatu tulu.
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Marolopolup tu debata ama maho ale sa dok tanoon. Edeho kamu mah muliaon ni goarna. Marmulia baik kamu puji-pujian na. Dokok hamu madok debata tung nasokal doa ka pabahenamu. Binahen ni hinatibul ni gogom. Ikom marsobatu hoa kamusum. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatamdo. Ikom manaon hami jalama terap doh Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Say parrohai mahami. Asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami dihapor seaon nature. Asa toktong makirim dihaheheon. Dohot dihasangapon sugut. Silehonom mutuakan napor sea diho. Amin. Tangyon hamu ma pati ni debata natar surat di sada Timotius onom ayat 10 sada. Alai yang gohalak ni debata maporus maisiani pareahi mahati goran hadaulaton haporsiaun holong niroa habengeton dohot labok niroha ima sahakna rak mangidu atong rak mangidugo mahita Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahun nahobar tu patikmi. Amin. Tujuluni debata tato potima dosatan agudangi martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia
Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu julum huhilala hami rikot doa sini roham di seluhut hami ak halak pardosa. Alani do bain na hupaserep hami diri nami sedario di julum. Jala hupatot paratopot hami. Tung na jo do hami manibil sen aka dalamu nabadiai. Songo biru-biru na lilu. Sayunang pabeli hami siat julum. Ala ni dosa nami aidang di halomo roham hama mate ni akka pardosa. Alai hamu baon ni roham rohana do di halomo roham asa mangolu se sama do saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulon nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogon todi parbadia asa tara pulsi tutu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di kuarmu nabadiai. Amin. Tabigi ma baga-baga ni debata taringo tu hasisani doseta. Satokid do hutadi koko alai papung-pungok kumahomu se marhiti aka asini roha godang. Dagad di parpiar ni muruku hutabunihon buhiku satokin maradu poko. Alai marhiti-hiti ringgan basa saliling-nililing na asiaku doho ninna jahuba si paluaho. Hasang apa madi debata na digijang. Amin. Ta puji Tuhan tamar hite kor ina huria. Oh ina Naomi.
Tapuji Tuhata marhitede nomor 210 sada ayat sada. Tangi hokamuma hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion tersurat di Yohanes 10 ayat sada 110 tajahama marsika soring tutu si tutudo na hudoko tuhamu manangise na sobongot siapitu laho tubarani biru-biru na majakit siadalan na asing laho bongot panako doi jala pamangus. Ukapon ni si jaga pituima di ibana jala di bege aka biru-biruido suarana jala di jodo aka biru-biruna di guar nabi laho manogihos satu belian. Ia berbagi paruar sudah na ibana saini jolo masida na ibana bakalan gabe di rukor aka biru-biru na ibana ayu ditanda do suarana. Alai dangulu nasida mangihutut tuna asing nama porus do nasida midai aidang ditadda nasida suara ni na asingi Asal dihatawan Yesus pe hatau pamang dentus nasida dan ibuto nasida lapatani na hidop dentus nasida. dungi didok Yesus mamuse tu nasida tutu si tutudo na hudokon tuhamuna au do pitu na tu biru-birui. Saluhur akan aman jolo panakodoi jala pamangus alai dan panginu aka biru-birui nasida. Au do pitui peluau do ganup na bongot sianau na lao bongot jala lao ruar ma ibana dapota japalan. Anggo panako holan manakoi maneati mahadodo umbaya naro alai yang wau asa adon amaluan dinasida holan lobi-lobi dinasida umbaya naro. Ido sahakna mertua ma akan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhan marhitekor ina Ester.
Tapuji Tuhata marhitedene nomor 502 ayat sada dohot tulu. Tidak kema haporsiao tai songon na hina tidak koni dong atas haporsiaon disadok portibion ra mahita madok. Au porsia di bataruba iwa aku nasamantusa na mupalangi cobahan. Au porsia di Yesus Kristus ani bataruba nasai ina di gunung Sinai na Tapuji Tuhata marhite kor inahuria dilanjut manemuseng kor ama paradiso.
Diuri tema muse kor ama paradiso.
Tapi gema tikting nama asa di ruyat tadi bagasan nasa minggu. Shalom. Shalom. Tikting hari Minggu 30 April 2020 tolu. Goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima Minggu jubilate. Doho topik Minggu manok tong do asini rohana. Parhobas di hari Minggu sadarion 16 April 2020 tolu boi mata jaha di Tikting. Tikting namasa sada pandidion nabadia. Di hari Minggu 7 Mei 2020 tolu patu paun ni huriata do pandidion nabadia tuaka ianokon ni huriata tuaka natoras ni dakdanak nanaing tardidi asa Roma marguru tardidi di hari Kamis 4 Mei 2020 tolu pukul 10 pitu wib di Garejaon. Laos mamboan surat pengantar sian situa wilayah Nabe. 2. Pajakonon ruas. Tajakon do muse gabe ruas ima amata Hasan Sidabutar. Inata Rosmaida Boru Nainggolan. Sian huta Kafling Rawa Bambu Jalan Al-Kautsar Tolu nomor 32 wilayah Kanaan. Namodding, di hari Kamis 27 April 2020 tolu marujung ngoludo sada ama ni huriata Goar Lit Bernat Sinaga umur 78 tahun sian huta Rawah Pasung wilayah Efrata tuhatama nama ngapul keluarga natinadikononna partangyangan wilayah Jerusalem dijabu keluarga Amang P tambah Inang Boru Nababan alamat Aula Gareja. 2. Wilayah Kanaan di nama jabui keluarga Nyonya Raja Guguk Boru Parhusip Inganan Kafling Rawa Pasung RT 007 RW 016. Wilayah Galilea nama jabui keluarga Amang S. Tobing Inang Boru Silain, alamat Perum Permata Hijau Permai, Blok F4 nomor 12A. Wilayah Judea nama jabui keluarga R. Togatorop Inang Boru Sitorus, alamat Perum Pesona Anggrek, Blok B9 nomor 21. Wilayah Sion nama jabui keluarga H. Sibuea Inang Boru Sinaga Nahinan, alamat Perum Pesona Anggrek, Blok A 17 nomor 3. Wilayah Bethlehem nama jabui keluarga S. Simanjuntak Inang Boru Silalahi,
alamat Kafling Rawabugel nomor 70 RT 02 RW 10. Wilayah Hermon, nama Jabui keluarga Amang Age Sirait Inang Boru Nainggolan, alamat Perum Titian Kencana Blok B4 nomor 10 Sia. Wilayah Jaitun, nama Jabui keluarga R Simanjuntak Inang Boru Tampu Bolon, alamat Stella Maris nomor 10 Tolu C Harapan Jaya. Wilayah Efrata, nama Jabui keluarga D Hutahayan Boru Sirait, alamat Rawa Pasung. Wilayah Nasaret, nama Jabui keluarga L Situmorang Inang Boru Pasaribu, alamat Perum Titian Asri Blok D2 nomor 30 Sada. Bazar Naposo Bulung, mulai sadarion di patupa Naposo Bulung ni huriat tado bazar lau papungu dana tu acara parheheon Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya. Sumbangan pembenahan gereja. Tajalodo sumbangan sian Nancy Austin Boru Simangunsong wilayah Jetun dengan nominal Rp500.000. Mauliatema di pasahat huriata di sumbangan napi nasahat nasida. Parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon boi mata jaha di tikting. Saldo kas ni huriata per tanggal 30 April 2020 tolu huria diakoni godangna 260 tolu juta 820 tolu juta 827.310 rupiah. Pusat 1.845.250 rupiah. Pembangunan perawatan 127.510.410 rupiah. Transitoria 2.175.000. Sarana parkir dohot dalan 10.7.830.000. Laos disosohon ma tu sude ruas ni huriata asa tagarar ma pelean bulanat tabe. Pelean parmingguon virtual nata patupa di bagasta nang janji imat tabe. Tuhatta ma nama masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nama ulang tahun di minggion ima 30 sada halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata namandok di pasal men 10 onom ayat 10 sada. Sai di paboto honom mudo tuau dalan hangoluan. Sun malas ni roha di adopan ni bohim. Akka hasudungan ni roha masa di siamunmu saleleng-lelengna. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon. Tuhatta mana masu saluhutna. Shalom. Tapuji Tuhatta marhite kor ama huria.
Puji Tuhata marhite bukuede nomor 10 alu. Aku
Damai ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran mona di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Hatani debata jamita di minggu jubilate sadarioni masian pesalmen bidu 100 mamukasian ayat sadaro di ayat 5. Ede hamoleateon. Olopoma Jahoba ale sadok tanoon. Oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Boto hamu maun. Jahoba do debata. Ibana jumadi hokita. Jala ibana na punah hita. Bahe bangsona dohot biru-biru pinar mahanna. Bongoti hamuma aka bahalna marhite-hite hamolateon. Aka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate marohamuna tuibana puji hamuma goarna. Ai pardinggan basa do Jahoba. Rodi saleleng-lelengna do asini rohana. Jalamar suduk-suduk do hasit tonganna. Ima sahakni pajahota. Jubilate. Marharoroan sian hata Yobel. Yobel jubileum. Pa50. Molopola ditaringoti tahun Yobel tuhala Israel omma tahun tiki na pinay mana tiki na goklas ni rohajale komarolopolop do. Dakola di pamangan suasana ipe menciptakan patupahon nolopolop di sude taida majoloda tahun Yobelon pitu hali pitu tahun sabak mon. Sada tahun sabat pitu tahun. Jadi molo didok tahun Jobel pitu hali pitu tahun, pitu hali pitu opak pulusia. Dung opak pulusia ima tahun pa50-hon ima tahun Jobel. Ahamaharoa nama bailas ni roha. Apa suasana yang terjadi sehingga mereka harus bersuka cita. Di sini harus jelas sebagai tahun pembebasan. Bukti konkretnya. Molo adong naung manggade hotanona salilingon. Bebaskan. Putihkan. Molo adong nama rutang manang nasadia utang nai. 1 tahun Jobel. Putihkan. Bebaskan. Tabuna iya teh. Anggo hamu nama rutang. Gudang teh. Lagi oloro dang bimo malah ni utangon. Dapat bulan anggo na jolat tong ada doraksa dong ke SMS banking on hola makuling giring-giring di tahun itu bakon terakan ni jabu dapat tahun. Anggo nuaing aka lani aka hon nuaing murah-murah belaja. Baboya don kredit card HP nga sudah. Dungi bayi ma ada partikian nuaing ningom mata he. Awak surah roha tay mandok. Tahun Jobel, ini minggu jubilate, bebas semua tabunai. Alai umarga sianido napina saha natuhita. Lobi sian pemutihan si songoni nakpe anggo di rohata odon na sosod di jolo utangon naing boy lunason ninna rohata le lobi siani ingot tamu do inang Naomi edemunai nakin. Molo Yesus dongami lasroham. Jalaido ede jubilate marolopolop tondiki ala naung marolopolop tondiki naung ditobus hamu sude begemai saya lasrohaku madohi sonang ni tiki dung jupang Yesus Tuhan. Anak ngede munai
molo Yesus dongami. Disomma jo hita, sederhana do. Molo digoari tahun jubilate, minggu jubilate, minggu parolopolopon, jalaido turpuhon, olopog ma Jehova le sadot tanohon olo jahamu ma Jehova marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop. Sudah do marolopolop ala dong utang, sudah do marolopolop ala dong sahid, sudah do marolopolop ala Naomi, naung mabadu maksudna. Sudah do marolopolop ala dang marnarodo pe roka ni boruon ngamarumur 30 sekianon. So marnaro bohado baheno marolopolop, bohado baheno marjubilate nita. Ini firman Tuhan manang dia penuaing situasi nata dopi. Manang nahya pehita jala sayolo sosod di jolota arsak ni roha dia katikina salpu toktong mauli. Arsak alani sitaonon, alani parsirangan hamatean, arsak doholana kana asing nama baik kita juk roha, marhite-hite hata padoha doholan na asik sianak kadongan, manak siana leale, alai yang go jubilate dak sudatna. Jalai manian sidohonota. Ido molo didok disada Korin 10 ayat 10 tolu hola pangujunan na patut tujol madona mangonai Tuhamu. Pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan-pencobaan biasa. Lip service don, holan nama dok do perjamita, dao ngalah hatan itu hatta do. Aha manata alami, memang toho molo tarukari sudah kasahita, akahol sota, sudah do hitau. 3.200 hita nuaing na hadiron, ba 3.200 macam mabigion holsoi. Nakpedao songon na jagar, tetes paheani segijak tutoru alayo lo do malengleng di ate-ate molo direkari aledak sudat marolopolop dodolas ni rohai unang atong marolopolop molo marsak dongan anggol las rohana bahasa las rohana ipasaha hamolateon na tuhuriala mengamarsak kalahadi taonan alo-alo ki ninna muse dangi anggo halak Kristen nang boha peyak kagodang ni si taonon hamaolon marolopolop todiki. Tuganup rumah tangga, tuganup keluarga, suami istri. Edde parbogaso di edde tai di bukedei holatolu do hado guarna tema besar. Adong do edde perkawinan manak parbogason. Ima nomor 150 alu, 150 sia, 160 molo di Bukit Detai. Ngahya pindah sahaton. Perenungan don. Buasa apalai nomor 150 alu edde parbogason. Yesus debata sayuluhon ma hamiaka na posom ia masape na berni muse HP parbogason ikolas ni rohamanian ternyata begitu masuk tu gerbang pernikahan, perkawinan itu kita dipersiapkan. Ia masape na bernit muse. Sai patogu omma ido tangiaktai. Sai patogu rohanami. Asaunang ganggu hami. Hapor suhodo lapang lautuho. Hapor suhodo lapang lautuho saurdo maitu nani do ni apostol Paulus tuhuria Rom bidu 5 ayat 3 rodi ayat 5.
Karena setiap keluarga juga akan diuji dengan segala macam cobaan-cobaan, segala macam tantangan penderitaan. Asaboy naik kalas margogo ibana, ala nakpe 10 tahun naung marhasohotan, 20 tahun, 30 tahun, bahkan naung berulang tahun jubileum 50 tahun, dakya meluas yanak ke persoalan. Alaya salam togu, songon nyiur kalapa na di topi ni pantai dang adong na tigori nakpe tigor do bonani kalapa na di nasomal di darat alayang goda di topi pantai daong bekuk deh buasa bekuk ala holam mulai tubuh ibana ngaro oalugon ngaro ombakon ngadi hutu ribana alaidang marupak. Asamulo masa tsunami di tahun 2004 di Aceh. Dungi musai mangihu di Sumatera Barat, arah Mentawayan. HP kalapa. Jabu songo dia pe beulunna beton argana marupak. Alai kalapa adong go sakko jolma di Simangulu di kalapa beku douti. Songo ni manian ngulut tau ni do nani do nah. Gelombang-gelombang kehidupan itu pasti ada, pasti datang. Tetapi kita berjubilate, marolopolo, molo Yesus dongami las roham. Minggu jubilate di tempat tomaun tolu minggu dung Paskah. Sesudah Paskah kebangkitan Yesus, gabe songo poso-poso naik baru tubuh mahita. Sudah dibaharui, sudah dibersihkan asaha porsiauni, pabuahon na dohok dohita di pahehe. Ido baina songo poso-poso naik baru tubuh. Kuasi modo geniti. Dungi dukoni pitor mangihu matu minggu na salpu, 5 minggu na padua hoduk Paskah, misericordias Domini go kasini rohani Jehovah do. Tanoon portibion. Persoalan-persoalan yang kita hadapi, yang kita alami jauh lebih besar kasih karunia Tuhan karena kita berada di dalam rahim Tuhan, rahmat Tuhan. Jala alanima di minggu sadarion, molongata hanguluhon Paskah haheheoni, di pai baru hita. Jala dipaingot tita gok asini rohani Jehovah do tanoon unang talube. Alanima disima hita marolopolop tu Jehovah. Marolopolop nakpe ragam niaka sitaonon paruk kiloni. Jala ima nan sinunggulan na di ayat 5. Ai pardenggan basa do Jehovah rodi saleleng nileleng na do asini rohana jala marsuduk-suduk do hasit tonganna. Sipata madak sipata ta hejo jodoh hita na hurang madok mauliate bersyukur. Moloi dana hima rungu-tungu tu hita menuntut pitorni songgak don. Patani gotil. Saya boto hodo warsak macam madiro inong rupani moladok si pangidonna. Tetapi betapa kita juga tidak bersyukur kepada Tuhan. Lobi sian nata pangido di lehot Tuhani. Ise maharwau putah halak Batak nenek moyang kita. Adong si pangasahonota. Anggo halak nasi ngadorak soroha Kristenoni didok do hita bangsol liar. Bangso na jolmana ganas. Bahkan adong go madok. Dada hola dibunuh si munsod dohok si limani. Da di lobu pining. Da kola diseat alai dohok do deginge dipangan ninna. Da kola mele hitan waing. Alaniaha karena Yesus Kristus sudah membebaskan, memutihkan dosa-dosa nenek moyang kita. Alani holong ni rohana. Alani barita naulii mangerbang ma. Tarpasu-pasu ma saluhu ngolut tahun. Asa di dia pehalak Batak nunga.
mangararati di hapor seau ni rarat dalam arti na positif mangerbang marbungaran ala barita nauli idoi jalabui pehita sahat tulua ton bui pehita gabe uli nuaing gabe jeges nuaing ala barita nauli idoi ala niko patuk dodohono tamanang dia peon nuaing akaragam ni sitaonon ala saleleng di portibioniko nadopat doi alai marulopolop tu debatama sadok tanoon. Dak kolat jol mana di tinogihon ni turpuhon nani dok ni hata ni tu hata sude nati noppa. Aibana do na jumadiho kita ibana na punah hita bangsona doho biru-biru pinahar mahanna. Bol to hamu maon. Jehovah do debata. Ketika ini dikatakan Jehovah do debata, boto hamu mau ninna di tonga-tonga ni partok tangad doi. Dalam perang najolo memang perang maradopon musuh nagogo negara-negara asing na mengancam. Nuaing perang rohani na mengadopi akaragam ni narudut. Boto hamu maon Jehovah do debata lapatana dia mendahului kita. Dalam menghadapi persoalan-persoalan ini, asal lasrohatta ala Yesus dongata. Amin. Ido tutuale Tuhan. Hodo napuna hami. Balgani holong muna mangaramoti hami. Dakta rasam. Ditubus sohami siang ngonggoman ni dosa hamatean. Dipai baru hohami asa dapotan hanguluan hasonangat to dinami. Imana ikon oloponon nami asa marsurak-surak marlas ni rohahami. Toktong dingolu namion. Jala makatidakon dingolu nami. Molo Yesus dongan nami. Terbaik kami marlas ni roha. Tung manang songod dia pia borak niak kasih taonon na huadopi hami. Ima suaram di bagasan mingguan mardonga tokoale Tuhan. Bui hami marolop-olop. Alamanok tong do asini roham di ngolu nami. Ima nabangapol rohanami uju marsak. Dinamar ningot tami diaka arsak sitaonon siala naung jumolo ditininggal hon yakan hina holongan ni rohanami madapot tu surgo hasonangani. Ima mangapol rohanami molo godang do peaka narudut na huadopi hami di ngolu siganu pari. Paposor rohanami dang mabiar behami. Mauliate matuhan pasu-pasu. Pargogo ya kadongan nami na di bagasa parsahiton torop sopiga ruas ni huriam na di bagasan parsahiton waeng na pea di podoman na di bagas nanang di rumah sakit asiro hamale Tuhan papos rohana sida maniop guarmi toktong makanguluhon toktong unang ganggu rohana sida mau liate nang suara honon nami tu adopamu di pasu-pasum di akadongan nami na marulang tahun hatu tubuh di bagasan mingguon songoni dohot ulang tahun pernikahan. Saya paingot tami maka moleate honi saluhuna. Saya paingot tami mamake ka ari-ari ningolu na pinasahat mutuhami bahen sangap di homay. Songoni secara khusus nang keluarga ni dongan nami. Amanami amang lid Bernard sinaga naung jumolo dialapo apuli matuhan aka keluarga na tininggal hon nasida asa di bagasa dame sonang neroha pabor haton natoras nasida tu surgo hasonangani jalo matang yang sobanamion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
tamanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehon na denggan dohok na sauli basa na maliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom itu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajawmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tutodem. Kami atas nama Sude Parhalado ni Huriata HKBP Harapan Jaya dohok sudia kapar hobas minggu di bagasan sadarion pasahaton tuhita saluhut na ruas ni Huriata dohok nama dohoti secara live streaming. Selamat Minggu Jubilate, Shalom Horas.